Pini ladak chihut chiput ajaimek along kachophapon lake inut kesoi keret kebu keleng anatthu kethekser abangphu akehai Long Bey aphansi chophapon-iklo. Lasi alangli sitame nelitum kachophapon ateng pen vangsi non microphone athengno nangni-iktanglo. Lasi pini alangli pen kosonsi kebu keleng kesoi keret jima pu lahai alam aphuthak chingki chethanji aphansi chesikponlo. Lasi lamthe charjuje aphrang alangli pen aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Kechengsi neli dak neliphan thekthedet pusitame neliphan nangchophapon dak suri suri akardom. Lapen kechengsi neli men lake Long Bey, neli kedo labangke non amat ke dak Diphu Phonglangso. Nelitum arong binong labangke Bokajan. Bihek pen neli lo charli pu amat dak Diphu si do-ikkok. Neli dak Diphu Govt Boys pensi matric ta pass lo lapen daksi high secondary ta dak pensi ke-unlo lapen 2014 aningkan si neli Diphu Govt College along pen BA angdeng sitame chepa-un-iklo. Choro parpiklo ik. Tangte ik nangliphan kechengsi alamthe nangkarjuponji ke lapu-anlo. Nangli la kesoi keret mate kebu keleng anatthu ke komantu pensi kapangchengdun-iklo? Lake neli ke aphrang pen Diphu si do-ikkok putema jo. Lasi hem along lapu akesar atum le nangkethan pu ta kali. Lasi neli abangke kecharli abangke la-an aningkan pu abangke than-ik thekthedetpo. Athe bihek pen ta neli kesoi keret lo kebu keleng anat labangke neli ning hang-ik-oi amat. La festival along punoi lapu dunpo la kesoi keret latum along sitame neli abangke ghonta isi hini sitame ingnidunpo lapusi langdunpo, lason jasi kethek. Lasi neli apine abangke kecharli cheng dak pine dukan sitame chobilo neli Rongkhelan ahithi along. Kulat chobilo, dak pensi kecheng pu nangkokpo, neli 2013 aningkan si kulat chobi. Akulat abang non apine lo angbong along tovar pu kevan pu amat adukan abang ta neli bithu-ikdet. Non abang jongjong neli hem alongsi klem-ikbom. Choro piklo ik. Tangte nangli non amat ke kopipi ahormu si kaselam-ikbomlo? Neli non amat abangke la chek pen apine sofa punoi, murha, ke suki table lasonsi bonai-ikbom non neli abangke. 2009 aningkan ahut miyong dak Taralangso Craft Center khuli duisi, Borpeta pensi sar atum dak kevang ho, Forest Department asor si laso dhu training kipi neli ta dak dun. Amatsi laso abang neli charli-ikbom lang. First year ne second year aningkan lompo bon laso. Husut neli chek pen koson tong achek theklokpo nelitum abangke ason ason ahormu pu abang nelitum neli abang achine husut abang. Amatsi chek pen ta, chek ipum pen ta pharo pho throk ahormu lai un pu neli dak abangsi chini-ik lang. The dak chek pen kesonse ahormu do. Non nelitum abangke chek ipum pusitame nane pai kangkai pen hem kekim lanvet mate chini di. Lalo. Lasi la chek apine abang ipum pen leng-et lote dak abang nane a-tray do-i, tray pen suki table punoi nelitum dak sonse pen la chek ipum along pen suri kethom phli an atangka abang ke pavang me dak pen ta he. Lalo. Tangte ik kebu keleng lapen kesoi keret akacheprek ko-an do? Kebu abang ke labang ke nelitum abang ke kebu pulote jintak pen kebu, laso aphansi kebu pu-ikji. Anke kesoi pu abang ke nelitum abang ke la tari humlok pen lapu isi apine lo, example en name la kesoi pulote ilitum la Jambili athon abang ke tari pen ason ke leng keleng kalilo mati labang ke. Nopak punoi, tari punoi, lason pensi kesoi. Lalo apine kacheprek abang ke kesoi pulote thengpi ahormu along apine lalo kesoi ke keleng abang ke kaipho ajintak punoi, chek ajintak labang ke leng nangkok mati. Lasi lalo kacheprek abang ke. Tangte nangli non hoton beleng pusitame nangli non bu-ik bom ma? Bu-ik bom. Tangte la hoton beleng kebu nangji ke kopi achek si ke-en nangpo? Oh, chek labang ke mesen pu abang ke kaipho si keme. Kaipho abang ke athe keme pu abang ke, latum abang ingnep chek. Chek atum abang ke latum abang ke tirim hoi. Pine kebu pusitame chek atum abang ke chibeng petpet det titi. Kaipho atum abang ke labang ke sabu kangnep ado apot labang bu mesen. Lasi kaipho si kemelo. Tangte achek ke-en nangji abang ke apok lason ke-en si keme ma, ahu ke-en si keme ma, lason dodo mati apok, ahu lapuson do, lasi koso abang si keme nailo ik? Pine keme ke ahu ke-en si keme. Tame ahu enlo pulote labang ke ipong ajintak along abang ke ahu det le enji pulote labang ke jengkep ba, jengkep bak si ulai chori bo neli matha teng the. Lasi apok abang en-edet si la penang an kevar me an var nangpo he. Late jengpho jengthrok lason abang si keme thulo. Tangte ni ko-an bak en-enlo ik la hoton ba la beleng semar pulo tangte ni ko-an si en-enlo la epak abeleng along ke? Beleng abang ke kebu keleng pulote labang ke arnisi pakni un. La kehop pen penlo pulote he. Pakni an ke-un. Arnisi along. Arnisi along. Keprap-o atum do tahai, halatum abang kebu ma kebu abang ke arnisi ke pine pakkep an an abudet titi dodo, sitame la apri kachisi, anke la adang kesoi, lahai pensi der areret. Tangte nangli non e kolo abang si kasemar iklo ik, nangli non amat ke kesoi keret abang si semar bisi ma mate hala kebu keleng abang lo? Non abang ke neli abang ke la-an ta klem pu abang si neli abang ke purong phe athe neli abang ke akulat ta non neli jongjong pu amat abang ke kangpu ta ave, lasi hem along la non abang ke la Tipok Terai atum pusitame abang kololo ma ahormu ka-demand. Laso ka-demand ahormu ateng si neli abang ke sonsi pidun non abang ke. Nangli non amat ke hem along si. Hem along. Tangte hem along sitame lapu order abang do-ik-o lapuson ma? Oh, labang ke do. Keklem si ke-un-e. Oh, oh. Ako pinelo, keklem ta ke-un-elo lapen ko nuet sai ta kaprek kaprek sitame lapu dam nangkok titi. Alo. Tangte kesoi keret along ke kopipi ason mate ahormu si kenangsotlo? Kesoi abang ke lalo nopak nangpo, labang kesoi aphanlo mati. Nopak do nai, anke la pine botali punoi lahai do nangpo. Anke la keleng abang ke labang ke tari dovek nangpo labang ke. Athe keleng nangkok-i mati. Tangte ik hala kebu keleng along abang ke? Kebu along abang ta lasonlo, tari abang nangsotlo. La iri pen ke seng un-e adim an abang ke tari pen seng un nangpo. Lalo kesoi adim along ta lalo. Ajahak along te tari ta endet, nopak ta endet, lasonlo. Tangte nangli non kebu keleng along abang ke kopipi ahormu si semar pon-ikbomlo ik? Kebu abang ke non lom neli abang ke haikrong si semar-ikbom. Haikrong abang la pak along chojor dunpo, 250. Phri abang ke neli inglong si cho-en namdap, la Longso Kangthu athak anatthu he. Lapusi en namdap. Ke lalo, pine abang ke hem dokok pen la arve jang pusitame labang ke hem arlo asai pote ma. Ale do ave pu abang pupedetlo, tame lalo. Ale ke ave pupelo dolo, athe aningkan neli ta thang avarsai ave, lapen loksi neli ta non osomar ta banghini-lo, la chopangrengbomlo. Tangte nangli long lengpum sitame semar-ikbom ma? Semar-ikbom. Tangte long lengpum semarji pulo tangte koso thengpi si kemenailo? Labang ke phang nangpo. Phang thengpi abang ke athe latum abang ke asai chilut hoi titi. Lasi la Ilitum ketok, nempo le chetok pusitame latum abangke menmen inghang dak de. Latum abangke mesen. Mesen latum abangke. Itum pipi athengpi ik ne ke kasemar me la Longlengpum abangke? Labang Thangthang pine athengpi me. Thangthang me, pine ke segun me ke me, sitame hakar dik la ketok avo aphan kalilo he labangke. Segun me la phang lo, bisi keme ke he. Tangte, semar te ni ko-an bak enpo la, Lengpum long abang semar pulo tangte? Pine isi along. Long la akethe nei atum pulote nithom ke nangkok. Alengpum pen la along abang he. Lapen la longso amokha atum abangke arnisi pho throk un latum abangke. Tangte mo pen nangli pubom chek pen sitame nangli mo pen sofa ta selam bom pu lasi laso aputhak than-ikji ma ik nangli? Oh, than-ikji. Labangke neli abang Taralangso si training dun. Taralangso 2009 aningkan, laso aningkan si dunlo. Laso do abangke, apu sir Bhuban Chandra Terang EM do ahut lang, laso do he. Dak pen neli nikep ne training dundet aphi, oh, laso akam abang klem-ilang pu. Anke haladak la instructor atum kevang do. Laso do neli chi-contact dunlo, amatsi sir, neli charli thu ingtung lang pu. Lasi neli ako Borpeta dun thulang. La kecharli aphan he. Borpeta dundet pen hadak neli ta hini ne dodun pen dak vanglo, neli angbong along Rongnihang sitame laso asai abang klemlang, la sofa pine kabonai abang. Amat ke angbong along neli hormu chopador un-edetlo. La hormu kenangnedet pu abang kali, kepador un-e abangke la pri abang pador un-edet neli. Lapu abangke a customer atum abangke dolo. La-an arni vang-oi pupo. Hormu ave, lapu pri ave, pri aphan inghong nangkok titi amat neli chesik chedang lang. Lalo he, amat angbong along neli ington-ik kok. Tangte ik nangli mo pen pubom, nangli aningkanvang sitame la non Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival along sitame kulat bidun bom pu nangli mo pen chethan lasi. Penang sitame nangli lason kachesik pon do ma? Penang amat ke neli son kachesik pon abangke ave. Ave puvoiphit sitame neli lapulo, don rap atum along neli ke lapu kulat ke hormu ta dure chet apot. Lasi ilong longni lapu don rap atum akulat along chojok dunji pusi mathalo. Penang abangke. Adukan lapu akulat abangke jongjong abang amat ke dodunde. Tangte ik nangli bihek pensi pu kesoi keret kebu keleng anat ke nangli ning kehang pu lasi nangli bihek pen nangli ning kehang pu apotsi along kaprek ke pu kecharlidun lapuson do ma mate pu bang along kelangdun pen loksi nangli pu kebu non an kebu kecheng. Lalo ahok lo neli bang along lapu nangthantha pu abangke neli ke avelang. Avelang mane, pine murha kebu mute labangke neli punu along charlidun. Neli laso ahut class 9, class 9 aningkan pensi kebu-iklo. Class 9 pulote non ningkan, halaso ahut 2005 aningkan melong ponpo bon. Laso aningkan along pensi neli punu alongsi murha kecharlidun labangke. Leng punoi lason lo, la festival along ason dunpo. Konta isi hini lapu lang unpo. Lason lo charlidundun. Nangli ning kere pen ajalo bo? Kere, kere, lapu le pudet ta chok. Kelangdun pen lok lo tema ya. Penang ke KYF along abangke non la kelutcheng adon ri lo tema la gate kasemar do. Amen pen ketok. Kardom pulo hinatthu vang-iknon pu. Lahai tame neli ta klemdun-iklo dak ta. Oh. Non festival tame theklongpo he, laso apot abang. Tangte ik bipan bijon pu ta do, lasi bipan bijon ke kopi aphansi kepudamlo ik? Bipan pulote labangke abi pulote ma jo. Lasi arpan kehing do, Lapen arjon do. Abi ke lapu-an avelo. Abi ke pine kaprek abi ke pan bijon pu-an avelo abi pu abang ke. Ihinat abang ke parpanpet. Anke isi abang ke keparjon. Laso aphansi ho ke keparjon abang ke bijon lo. Parpanpet abang ke labang ke bipan pu. La aphansi bipan bijon pu kipu dam. Oh, la kibu along lo bo labang kibu along lo. La abi dodo mati di. Parpanpet pulote labang ke bipan le he. Arjon lapu, arjon dolon lo pulote labang ke bijon lo. Tangte ik nangli mo pen pubom nangli morha setame bubom pu, lasi la morha kebuji alam abang nangli than-ikji ma, kosonsi kebuji ma lapen ke kopi achek si kenangji ma lapen kopipi ahormu si la morha kebu along kenangsot lo? Morha abang ke isi amorha kebu ala ke arnisi ra ibeng nangkok. Labang ke kethe kebi aling lo he. Anke neli lapu jura abang kechojordun labang ke 1500 lason alomsi jor-ikbom. Anke dak abang ke amorha kebu pu abang ke ale kedo-o pu aphan ne kali. Setame punji abang dak abang ingbobe. Ingbobe pu athe bank along poisa kechobidun hala interest nangkam pu aphan anvet he. Setame neli abang ke lata klem-ikbom pote majok. Non abang ke kebu ta kechat ta dothulo non abang ke mane kebu thu-ong lo mati. Ke ho 2005 aningkan pen anke non an. Lale ya. Si apine lo achek abang ke pine la chek keme, lata ingtang ong me-ong lo. Ingtangte pulote labang ke atibit ta melo chok he. Ke lalo achek kethu kangvaidun nai abang ke momo ta chek kethu abang ke la chiklo kedo thu. Lason abang ke thui kedet si me klolen apor alom he. Klolen pu amat ajo thudam pu aphan ne kali le he. Oh, oh. Anerlo si thu nangpo lapen ako arve jangsir ahut lason abang ke thu nangne. La the labang ke tibit lo chokpo labang ke. Ke labang ke soi nangpo, soi pen lason pri det ta do lapen ke la plastic ke-en abang ta do ik, lasi labang ke koson lo? Oh, pine kebu ke isivet, the hala pri si selet ong ba dak ke non ne pri kelong ta sunghoi mati. Lasi plastic ari si enbomlo neli abang ke. Non plastic ari 250 le bon. Ilin along. Ilin along pulote si ko-an bonai un lo? Pine kethom alele chet. Hini ra ibeng lason jat un. Tangte ik nangli mo pen chethanbom aphrang ke nangli kulat setame chingpulo pu, lasi non abang kulat pavedet pu, lasi non nangphrang kevangjilang along setame kulat kechibithuji aphan nangli ning kamatha lapuson do ma? Oh, labang do. Neli non laso chiklo tho pachu lo ma chiklo neli kulat bi pu kachesik dolo. Hormu penang an sonse lo. Anke laso akulat abang neli loan si cho-enji pu ya le ya. Loan enji pulo amat imina kulat ave. Bang akulat si ke-en unji pu ya lo. Amatsi isi hini lapu dukan alo pine kechokche ajoine neli bidun un-edet lo ya. Kebidunji abang ke ning hang. Lasi non la festival damdet lote ingpu-ik phitpo labang ke dak Rongnihang alongsi do-i. Rongnihang to lak Valley View. Valley View alongsi ingpu-ikpo pulo. Tangte nangli la kesoi keret kebu keleng pen anpar setame akaprek kasemar ahormu do-ik ma, mo pen nangli gate along setame nangli semardun pu, lasi lason thakthak along kaprek kaprek setame lason semardun-ikbom ma? Along kaprek ke neli ke kasemardun pu ke an ave, setame la ilong longni do, dak Longsokangthu adung along Langkung Eco Camp pu do. Pine resort he. Dak setame neli penang an ahem pen danglok, kangni la soki table setame neli dak sonse pon do. Labang ke chek pen loklo ma? Chek pen loklo labang ke. Tangte nangli la kaselam an ke chek ke konat pensi kevanvanlo ik nangli? Hem methang achek ma mate along kaprek along pensi kevanvanlo? Labang ke neli mat ke hem achek avedet apot tema jo. Lasi kulat pensi chek ta chovanvanlo. Ko-an ansi kevanvanlo ik nanglitum? Pine dak pen van-olo pulote throkkep, throksikep lasonlo jo. Ipum along? Ipum along. Ipum along ke si ko-ansi bonai unlo ik la? Nangli non la ekrung punoi, beleng punoi, lason sitame he. Ipum along ke si ko-ansi bonai unlo? Beleng abang ke dak abang pak ingkoi ra pho sose chet an ke un. Ingkrung abang ke lake penang an un. Pak phokep tame ulai dei. Ko la chek ipum along? Oh, chek ipum along. Beleng atum abang ke pine ajeng ta sapo pathe hoi nangkok. Anke ulai ingkrung atum abang ke keseng, keleng parlin, parlin si pu keparsetji mati di. Latum abang penang an ulai pak phokep asose chetji latum abang ke. Haikrung atum abang ke. Tangte lason thakthak si la non la kesoi keret along sitame nangli long lengpum ason kaprek kaprek sitame semar-o, lasi hala hai athengpi nanglitum konat pensi kevanvanlo? La ta pinelo lapu non amat ke bang atum alongsi kenamdundunlo neli ta he. Pinelo phut isi along phlikep lo kepipi. Phut isi along phlikep pulote la phut isi along nelitum Longtokso sitame soipo. Oh, ladak pen nelitum ko-anlo ma, dak ni ko-anlo ma kelem, lahai chehisappo, la-ansi nelitum ta la-an adorlo pu abang ke nelitum kipudundunlo he yo. Tangte ik nangli non amat nangli along kedo-an ahormu kopipi asonsi longji ma, laso alam chethan-ikji ma, nangli along kopisi non kelongji ma? Oh, non amat ke neli along ke murha long-ikji, lapen chek pen kebu la suki table labang long-ikji. Non ke nanglitum jambli thon to lahai doi, haikrung, beleng, lahai sitame nanglitum long-ikji. Kesoi keret pen hemtun isi aphan kechepangreng-i avarsai do ma? Oh, labang ke do pusi pu neli pudam-i. Athe neli jongjong sitame labang ke laso asaisi klem-ikbomlo apot tema jo. Ke neli ta kaprek asai pu abang ke kavelo, lasi keklemsi arni ta keding-o pen neli laso asai loksi klemlo apot. Neli ta non ako abang ke hem isi pusitame chepangreng-ik phun lang lapensi he. Lasi keklem pu abang ke asap-o ning chepaningding chet nai labang ke. Athe kangniver akam pinak mati jo di. Lasi ning chepaningding lote labang ke hem iro ba hemtun isi abang ke chepangreng un pusi neli pudam-i. Tangte nangli kesoi keret pen akaprek anatthu keklemji aphan sitame nangli ning hang lang ma? Oh, labang ke neli ning hang. Angbong lom, angbong milom pupilo neli teacher akam sitame keklem-i ning hangpiklo. Angbong milom neli Venture School along sitame neli lo chothandun-ik lang. Anke hem asor ta lapulo banghini ta Venture alongsi lutdun laplo. Amat ke bainong kelong abang chonghong nangkok titi amat neli abang lapu abang thandun-ik-edet le he. Lasi neli lalo mo pen kebu keleng pulo la murha pen lahai abangsi neli ke klem-ik ronglo non abang ke. Tangte ik nangliphan non kejutsi alamthe si nang-arjupon-ikpo, lasi nangli non rong rup ajo kethurmi ariso ejang atum aphan la ning kehang hang atum la kesoi keret mate kebu keleng ning hang atum aphan nang kopine kethan kangji lapuson do ma nangli ahin pen? Oh, chorolo, laso alam nangkarju apot abang ke neli kipudam-i pu abang ke lapulo. Nanglitum sitame charli-ikbom pusitame laso asai abang ke keklemdun ning hanghe pu abang ke labang ke kehingno pu abangsi neli pudam-i. Athe laso apot abang ke nanglitum abang ke anuttin noi aim in life abang ke anuttin noi prek-ik jam apot. Lasi laso apot abang ke isi archak nanglitum la non lom ave kimi atum abang ke la mobile lo chotpo, la game ipathu pine lahai si chirungrong titi. Lasi laso apot abang ke lahai asai le nanglitum klem-iklo pulote labang ke nanglitum aphan abang ta phone an kechothap aphan punoi, kaprek asai aphan punoi, nanglitum aphan la out income abang ke long-iklokpo. Lapen nanglitum abang ke lapulo, mo nanglitum ilongbak asai keklemdun longlo pusitame mo la kesar ahut abang ke nanglitum abang ke hem dokok pen, mane mo nangli sopo punoi, mane mana aphan punoi, mane bang aphan chodepend jokplotpo lalo he. Lasi laso asai abang ke nanglitum klem-ik si melo labang ke. Kecharli pu abang ke labang ke bang nangthijokji pu abang ke kalidet mati. Nanglitum le theklo pulote kaprek aphan ta nanglitum abang ta mo thanpon thulongpo labang ke. Choro-iklo ik. To tangte pini ilitum kachingki chethan ke lapu-an le ingtonponkoklonang. Nangliphan sitame choro-iklo, nangli dak nelitum kachophapon ateng pen vangsi kosonsi kesoi keret pen ilitum ale palong-i nangji ma pu lahai alam aphuthak sitame thanponlo, lasi puthot nangliphan Akashvani Diphu ahin pen suri suri kardom pajir-iklo. Kardom. Kardom.